Okay, שלום מ'האלט דא סימן רמ"ז סעיף ג'. אה, סעיף ב', I'm sorry, סעיף ב'. אם התנו. היינט גייט מען רעדן פון סעיף ג' גייט זיין זייער נוגע'דיגע סעיף. לאמיר זען, סעיף ב' שטייט אזוי, אם, נעכטן האבן מיר גערעדט אז אויב אויב ס'איז געווען קצץ, אויב האט האט ער געזאגט א פרייז ווי סאך צו ברענגען יענע א געוויסע מעיל צו איין פלאץ צום צווייטן איז די היתר. זאגט ער אם התנה עמו שיתן לו שכרו, ער האט זיך אונטערגענומען מיט אים, ער האט אים געזאגט ער גייט אים געבן געלט פאר delivering this זאך, איז אף על פי שלא פירש כמה יתן, ער האט אים נישט געזאגט ווי סאך ער גייט אים געבן, איז דינו כקוצץ. אז מען זאגט צו א מענטש איך גיי אים געבן א פרייז, איז די האט עס א דין אזוי ווי קוצץ, דסמכא דעתיה, דהיינו הוא דעבידיה קא טרח, ער פארלאזט זיך אויף די איד גייט אים געבן, און ס'הייסט אז ער ארבעט פאר זיך אז כדי ער זאל באקומען זיין געלט, אבל בסתם אז ער זאגט נישט קיין פרייז, אף על פי שיש בדעתו שיתן לו שכר, אפילו די גוי טראכט ער גייט אים געבן שכר און די איד פארשטייט דאס אויכעט, that's not enough, אסור, דלא סמך דעתיה בישראל קא טרח, דעמאלטס הייסט ער ארבעט פאר די איד, נאר ווען האסט אים אפגעמאכט מיט אים א פרייז דעמאלטס העלפט עס. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ב, אף על פי שיש בדעתו רוצה לומר, לא מיבעיא אם אינו היהודי מסתפק כלל, אם יתן לו שכר דאסור, אויב ער האט א ספק בכלל צו ער גייט אים געבן געלט, דעמאלטס איז אסור, אלא אפילו אם ישראל מבין ממנו, אפילו דער איד פארשטייט שמצפה לשכר מאיתו, או ממי שנשתלח לו, ס'הייסט צו וועם ער שיקט, לאמיר זאגן ער שיקט א פעקל צו דיר, און דו, ער פארשטייט אז דו גייסט אים צאלן, אדער ס'הייסט אדער דער שיקער אדער צו וועמען מיר שיקט צו אים, גייט אים צאלן, זאל פאר להכעיס אסור כיוון שישראל לא הבטיחו, עדיין האט אים נאכנישט צוגעזאגט ווי סאך ער גייט אים געבן. און דאס איז מ'האט אפגעמאכט פאר שבת אדער פון מ'האט אפגעמאכט אין שבת? רעדט מען פון ערב שבת. אין שבת איז א פראבלעם. טאר מען נישט. אזוי מ'גייט שפאלט באלד ביי זעהן סעיף ה' דאכט זיך. אדער אין סוף, וועט שוין זעהן, סוף סעיף ד' אפשר. זאגט די ה', דא איז א ביאור הלכה, א קליינע ביאור הלכה, ביאור הלכה דא עמוד א', שטייט אזוי, אם התנה עמו שיתן לו שכר, רוצה לומר, זאגט ער, ער האט אפגעמאכט מיט אים צו געבן שכר, רוצה לומר כראוי לו, או כפי מה שיתפשר עמו, גייט זיך אויסקומען שפעטער, כמו שבאתי בביאור הלכה בסימן רנ"ב. דאס הייסט, ער זאגט אז ס'דארף נישט זיין דווקא א געוויסע פרייז, ווי סאך, אז מ'האט צוגעזאגט מ'גייט באצאלן, דארף זיין אבער אז קאקע קראלע, ס'הייסט עס דארף זיין עפעס א געוויסע נארמאלקייט, און ס'הייסט ער זאגט אים מיר גייען באצאלן ווי סאך נארמאל ס'ווערט צו באצאלן, אדער ווי אזוי מ'גייט זיך אויסקומען שפעטער. אויב שפעטער איך ווייס ער זאגט ער וויל אים נאר געבן א דאלער, אזא מין זאך, דאס איז כאילו עפעס א joke, פאר כאילו that's not the right price, that's a joke. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', אם שכרו לימים, ער האט אים געדינגען פאר טעג, דבר קצר בכל יום בהליכתו ובחזרתו, אלא שאינו מקפיד אימתי ילך, ער איז נישט מקפיד ווער וועט גיין, אם הוא בערב שבת אסור, אויב ס'איז ערב שבת אסור, וכשיוצא בשבת נראה כאילו התנה עמו כך. ס'איז וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי, דא שטייט אז א א אינצווישן פאל, יא, איך קען עס רופן א צאמגעמישטע פאל, hybrid, hybrid, whatever it's called. יא, איינער האט אמאל געפרעגט וואס איז א hybrid, וואס איז די first guy made a hybrid, א guy saying תיאורע, איך ווייס וואס, אבער האט געזאגט ניין, די אייבערשטער מאכט א מענטש, די מענטש איז א חלק א נשמה און א חלק פון א בהמה צוזאמען, די first צאמגעמישט, so דא איז א צאמגעמישטע, וואס הייסט ער דינגט אים אזוי, ער דארף בעצם דזשאבס, ער נעמט זיך אונטער צו טון דזשאבס, קענסט דא אנדערע וועגן מסביר זיין, איך בין מסביר אזוי ווי דער שולחן ערוך הרב איז מסביר, אז ער נעמט אים let's say צו be to be electrician, יא, ער זאגט אים טו די און די דזשאב, אבער דא רעדט מען פון deliver די און די פעקל, איך ווייס נישט ווילאנג ס'נעמט. whatever ס'נעמט, איך באצאל, די וועג פון צאלן גייט דיך צאלן אויף די טעג, so ס'נעמט דיך א טאג, איך וועל צאלן פאר איין טאג, און פאר ס'דא רעגן מיט thunderstorms, ס'נעמט דיך צוויי טעג צו גיין, איך וועל באצאלן ווילאנג וואס צוויי טעג נעמט צו גיין און צוריק צו קומען. אבער דא האט ער אויך א חיוב צו טון די דזשאב, so בעצם איז אביסל ביידע, ער איז אביסל, דו צאלסט אים נישט אויף די דזשאב, צאלסט אים פאר די טאג, די way of the payment איז אויף די טאג, אבער טוהן דארף ער טוהן א דזשאב. איז די דין איז אז הייסט א הייסט ס'הייסט קציצה און ס'הייסט א קבלן, right? אז מילא איז עס מותר, אבער דא קומט שוין א איסור אז אז ערב שבת איז יא אסור, עס דארף זיין דווקא אז ער טוט עס מיטוואך, sorry מיטוואך יום חמישי דאס דאנערשטאג, יא? ווייל אויב ער גייט ארויס אין שבת ווייל ער באצאלט אים אין א וועג אויף די טאג זעט עס אויס נישט גוט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"ג, אם שכרו לימים, רוצה לומר, אף שנתנו לעיל בקצוץ אפילו בערב שבת, הן כשהוא קוצץ לו סך. קצב בעד פעולתו, דאז אדעתא דנפשיה עביד, דלא מינכר כלל המלאכה שנעשית בשבת היא בשליחות ישראל. אבל כששוכרו לימים, ער צאלט אים פאר די טעג, כשקוצב לו שכר בעד כל יום, ער זאגט אים ווי סאך ער גייט אים צאלן יעדן טאג, אף שאינו מקפיד עליו מתי ילך, ואדעתא דנפשיה עביד פעולתו גם בזה, לפיכך עדיף מלא קצב כלל, ממילא איז מותר ביום ד' אף לדעת המחבר. ס'איז פריער געשטאנען, אין סעיף א' איז געשטאנען אז דער מחבר האלט אז אויב מ'איז לא קצץ, האט ער געהאלטן אז מ'טאר נישט, מ'טאר נישט. דלא כרמ"א ווי דער רמ"א האט יא מתיר געווען ביום חמישי, ער האט גע'אסר'ט, דא איז דער רמ"א, דא איז דער מחבר מתיר. פארוואס? ווייל בעצם אז הייסט א שטיקל קבלן, כל מקום ששוכרו לערב שבת אסור, דכיון שיוצא תיכף בשבת, נראה כאילו התנה עמו וככה בשליחותו הולך, מאחר שנתן לו שכר בעד היום, בערב שבת שטייט דא אז ס'איז אסור, אבל ביום חמישי מותר, לדעת הרמ"א לעיל בהגהה, אפילו לא קצץ כלל מותר ביום חמישי. לא קצץ איז געשטאנען פריער אין די רמ"א, אפילו לא קצץ, אפילו לא שליח לא קביע בית דואר, איז ביום חמישי איז מותר, פארוואס? וויבאלד ס'איז נישט גלייך פאר ערב שבת, און מ'דארף געדענקן, ס'איז בעצם זייער א באוואוסטע רמ"א, אז יש סעודתן מחללין צריכים לכך, that means, וואס איז צריכים לכך? כ'האב אמאל גערעדט מיט די, כ'האב געזאגט די מענדל וויינבערגער, ער האט געטון, ער טוט אסאך אין די ענינים, האט ער האט געטענה'ט אז אפילו אז איינער וויל שיקן א birthday card פאר זיין שוויגער, און זיין שוויגער אויב זי באקומט נישט קיין birthday card איז אחת דתו, כאילו זי ווערט באליידיגט, מען רעדט נישט נישט פון איך ווייס וואס דארט, איינער וועט ווערן אביסל באליידיגט, איטס ענאף צריכים לכך וואס מען פארלאזט זיך אויף די רמ"א, מעגסט ארויסשיקן אזא זאך ערב שבת, דאנערשטאג, אפילו דו ווייסט אז ער גייט דארפן גיין אין שבת פאר דעם. so what's ווען נוגע? איז ווען נוגע אויב מ'לערנט אזוי, איז ווען נוגע let's say א מענטש האט א אזוי ווי אזוי ווי מ'זאגט, let's say א guy takes hires electrician to do a job, ער מוז עס ענדיגן, דו ביסט מקבל די דזשאב you gotta finish it, but ער נעמט שכר אויף די שעות, ער נעמט שכר אויף די טאג ווי לאנג ס'נעמט. ס'איז דא געוויסע mechanics וואס זיי זאגן אז זיי טוען אזוי, איך ווייס נישט צו למעשה איז טאקע אמת, אבער לאמיר אויב ס'איז אמת, any type of job, אויב ס'איז אמת איז דא א געוויסע דזשאב ווען ער ווערט באצאלט אויף שעות, אבער ער מוז זיך, ער מוז טון די דזשאב, he gotta finish די דזשאב, עט עס זיין מותר, עס קען אויסקומען גרויסע נפקא מינות אין אסאך פעלער. זאג, די, דאס איז א רמ די, די גאנצע סעיף. okay, next. זאגט די הייליגע סעיף ד'. אם אינו יהודי מולך מכתב בחינם, ער טוט עס בחינם, די זאך איז אזוי, די שאלה איז אז איינער וואס טוט בחינם, יא, for free, why is he doing it for free? סאו אדער ער גייט, ער וויל עפעס פון דיך, אדער ער האט באקומען אויף דיך, ער איז דיין ארבעטער צו whatever, און ער האט א הכרת הטוב פאר דיך, something. אדער האט באקומען אדער לא זה, ער טראכט ער גייט באקומען. זאגט ער אזוי, אם אינו יהודי מולך כתב בחינם, אפילו נתן לו מערב שבת מותר, אפילו ערב שבת מעגסטו, פארוואס? שהרי אינו יהודי מאליו הוא עושה זה, ער טוט פון זיך אליין, ואינו אלא להחזיק טובה לישראל, ער וויל הכרת הטוב פאר די איד, מפני מה שקיבל ממנו, ס'האט שוין באקומען פון אים, והוה ליה כאילו קצץ. הייסט עס א חידוש, עס הייסט אזוי ווי ער האט אים אפגעמאכט א פרייז, וויבאלד ער איז אזוי ווי אים שולדיג פאר זיין באלעבאס, איז כאילו דאס איז דאס איז די פרייז. ויש חולקים, ס'דא וואס האלטן מ'טאר נישט, סבירא ליה דכל שעושה בחינם אסור, וטוב להחמיר, דער רמ"א פסק'נט אז טוב להחמיר, אז מ'טאר נישט. אבל במקום שאין שאין יהודי מתחיל עם הישראל לומר שילך לו בחינם, אויב די גוי ער קומט ער פאדערט פאדערט זיך און ער קומט ער איז מקדים און ער זאגט איך ווייס אז let's say דו דארפסט נעמען א package איך ווייס נישט ווי זאלסטו וויסן איך פאר דארט anyways די שאלה איז אויב איך מעג און איך וויל עס נעמען איז דעמאלטס איז זיכער כאילו אז ער טוט עס טאקע וועגן דעם און דעמאלטס איז אפילו די מחמירים מסכים אז דאס הייסט שוין כאילו קצב, שייך לבדי דעתו על הטובה שקיבל ממני ושרי. זאגט דער הייליגע משנה ברורה, שהרי אינו יהודי מאליו, פירוש, דאין ישראל כופה אותו כל כך, אלא מעצמו הוא מתרצה להוליך איגרת. ער קומט פון זיך אליין זאגן ער וויל עס, ער וויל עס טון, ותלוי במה שנתרצה הוא מפני הטובה שקיבל ממנו כבר, ואדעתא דנפשיה עביד, מילא מעג מען. וטוב להחמיר. וטוב להחמיר, דער רמ"א זאגט מען דארף מחמיר זיין אויף אזא פאל, הנה מלשון זה משמע דרק טוב לחוש לדעה זו, דא איז משמע אז נאר א טוב, אז ס'איז נישט מעיקר הדין אויב טוסט עס ביסטו א שייגעץ, וכן בט"ז משמע שדעתו כדעה ראשונה, די עיקר איז די דעה ראשונה מען מעג, אבער דרכי משה, דאס הייסט דער רמ"א אליין אין זיין ספר דרכי משה. סימן רנ"ב, משמע דאיכא יש חולקים, און מען טאר נישט, וכן בלבוש שבאליה רבה, בסימן זה משמע דאסור בחינם. ועל כן הנכון שיקצוב על כל פנים איזה דבר מיעוט אבי זה, והוה קצץ כיוון שקיבל עליו שיהיה לו שכרו וכן כתוב באליה רבה, חיי אדם, sorry, וואס זאגט די חיי אדם? חיי אדם זאגט אזוי, וויבאלד ס'דא אסאך וואס זאגן די לבוש אליה רבה און די חיי אדם, איז משמע אז ס'איז יא אסור, דארפסט, וויאזוי געסטו דיך א עצה? אויב איינער זאגט איך וויל עס טון בחינם, מאך אפ א קליינע פרייז מיט אים, מאך אפ א קליינע פרייז, you gonna give אים א דאלער, נישט מער, און דאס אליין ווייל ס'איז קלאר, דו געסט אים א דאלער נישט מער, און דאס הייסט, דאס איז הייסט גענוג צו מאכן די זאך קצץ, ממילא וועט עס זיין מותר. Again, but ווייטער, די אלע סעיף רעדט זיך ווילאנג ס'איז נישט קיין, ווי ס'איז נישט קיין, ווי ס'איז נישט קיין צרי, ס'איז נישט קיין צורך, ווייל אויב ס'איז א צורך, you have to remember that סעיף א' דא א רמ"א וואס זאגט אז ביום חמישי קענסטו שיקן אויב ס'איז א צורך. נאר איין שטיקל שאלה, איך קען נישט גארנישט הונדערט פראצענט קלאר אין דעם. ער זאגט דו האסט א צורך, let's say אונזער משל איך האב א צורך דו שיק א בריוו פאר דיין שוויגער א happy birthday card, right? Now, דו קענסט נישט געבן א דאלער, קענסט נישט געבן א קליינע, קענסט נישט קוצץ זיין א קליינע עפעס, אביסל קענסטו געבן, ס'איז אזוי שווער צו געבן א דאלער? So ווען יענער אמאל רעדט, קענסט נישט געבן די דאלער? אדער אויב ס'איז מותר, איז מותר טאקע אן די דאלער? איך האב אנטשיידענט צו if you say I can make it קצץ, איך קען מאכן א קבלן מיט א קליינע זאך, אזוי ווי ער זאגט דא, איז ווען דו זאגסט פריער אם צריכין לכך, וואס הייסט צריכין לכך? דארט רעדט מען האסטו נישט געמאכט קיין קיין קבלן, מאך אים א קבלן, געב אים א דאלער, געב אים א twenty five cent, I don't know, give אים something small, okay, I don't know, ויש לעיין בזה. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, אם הוא אינו יהודי הולך מעצמו למקום אחר וישראל נותן לו איגרת, מותר בכל גוונא, די גוי גייט anyways דארט. גראדע דא אין בית מדרש איז געווען איינער וואס האט געהאט א ארבעטער, ער ארבעט אין בארא פארק, כ'ווייס נישט בארא פארק, אין יענע ברוקלין, און ער האט א ארבעטער וואס ער האט געוואלט מאכן א stop ערגעץ נאך, אויפפיקן זיין ווייב מיט whatever, נישט געהאט דינאף place אין די קאר, און זיין גוי האט געזאגט ער קומט anyways, האט ער געשיקט זיין suitcases מיט די גוי. So בעצם די שיקן די suitcase איז אפשר נישט אזא גרויסע פראבלעם, אפשר אזוי מ'גייט זעהן אז די גוי גייט anyways, לאמיר שוין זעהן צו ס'איז מותר צו נישט. יענער האט געמיינט גראדע, יענע מעשה איז נישט געווען נישט פונקט די מעשה, יענע מעשה איז געווען אז ער האט געדארפט אנקומען ערב שבת, די גוי האט צום סוף געמאכט א few stops, און איז אנגעקומען אין שבת נאך, אביסל נאכן זמן. בעצם ס'איז נוגע אפשר פאר שפעטערע סימנים אבער okay, אזא מין, ס'איז געווען אזא מעשה אבער ענליך. זאגט די הייליגע. ווי האלט מען דא? היי. אם אינו יהודי הולך מעצמו למקום אחר וישראל נותנין לו איגרת מותר בכל גוונא. ער גייט anyways צו די פלאץ, זאגט ער, איז מותר. הולך מעצמו, ואם יודע שמרבה הדרך בשבילו אסור. So איך גלייב די גוי איז נישט געקומען צו Toms River, so ממילא האט ער געדארפט לכאורה אביסל מער מרבה זיין, ממילא האט ער נישט געמעגט שיקן אויב ער גייט אין שבת האט ער נישט געמעגט. י ח איז געשטאנען דא מותר בכל גוונא. אויב ער גייט anyways. היינו, אפילו לא קצץ ליתן לו שכר אלא בסתמא. ער האט אים נישט אפגעמאכט א פרייז. דקיימא לן, בסעיף א', דאסור לשלוח על ידו כשאין קבוע בית דואר, דחיישינן שמא לא ימצאנו בביתו וילך אחריו בשבת. אין סעיף א' האט ער געזאגט כ'האב מורא ער וועט אים נישט טרעפן, וועט אים דארפן גיין זוכן, איז דא א special חומרא ביי ביי mail. אפילו הכי שרינן כאן, דא איז מיר יא ממש פארוואס? כיוון שאין אינו הולך בשליחותו. ער שיקט אים נישט, אלא מהולך מעצמו לשם, ער גייט anyways דארט, איז ווייל ער גייט שוין סיי ווי סיי נעמט ער עס אים, איז בוודאי אם לא ימצאנו לא יחפש אחריו, איך גיי נישט special פאר דיך, ווען איך גיי special פאר דיך, זאג איך ער וועט נישט טרעפן די מענטש, וועט אים אויפזוכן, מה שאין כן ווען פאר דיר גייט anyways, כאילו ער טוט נאר, ער כאפט אריין נאך א טובה, איז אויב ער וועט נישט טרעפן וועט ער זאגן too bad איך גיי נישט אין ערגעץ נישט, ודווקא אם יש שהות להגיע שם מבעוד יום, האט נאך פארשטייט זיך צייט צו קומען פאר שבת, אבער אם אין שהות להגיע מבעוד יום, אסור אף בזה, אפילו ער גייט anyways דארט. דאף דהליכתו בשביל עצמו היא, מכל מקום, מה שנושא המכתב היא בשביל ישראל, דאס פארוואס דאס אז ער נעמט די מכתב איז נאר וועגן די אידן, איז ממילא דאס וואס ער שלעפט עס, אויב ער קען נישט אנקומען פאר שבת אויף דעם, ודע, דליתן לו בשבת, אה, דא קומט אריין רבי צבי דיין שאלה, if you like to put something let's say in the post on שבת, אין די mail, ודע, ודע, דליתן לו בשבת, אסור לכולי עלמא אפילו בהולך מעצמו, אפילו ער גייט anyways, ואפילו קצץ לו שכרו מבעוד יום אבי זה, ועל כן אסור ליתן איגרת על הפוסט בשבת, פארוואס? אפילו ער גייט anyways, אין שבת אליין טאר מען נישט, און מערב שבת מותר, מערב שבת מעגסטו יא לייגען אין די פאוסט, ועל הפוסט הוה תמיד קצץ. הייסט אייביג אזוי ווי מ'האט נעכטן געזאגט ביי אז די סטעמפ, אזוי ווי רבי אהרן האט נעכטן געזאגט אז די סטעמפ איז אייביג א קצץ, דאף אם אינו משלם כאן, לכל מקום צריך לשלם לו מי ששלח לו. עני איינער פון זיי דארף באצאלן אדער די שיקער אדער צו וועם ס'קומט אן. אבל במקום שיש עירוב, אפילו ביים צייט, ועד ההמשך ווי פריער. ער האט געזאגט אז טארסט נישט אין שבת טארסטו נישט לייגן אויף על פאסט אפילו במקום שיש עירוב, ממילא נישט דא קיין הוצאה, ואפילו על ידי אינו יהודי אפילו דורך א גוי אסור דבר זה. און ס'העלפט נישט קיין קציצה אויף שבת אליין. אך במקום הפסד גדול יש להתיר בכהאי גוונא. פארוואס? אויב אויב א מענטש האט פארלירן אסאך געלט let's say אז א בריוו קומט נישט אן ערב שבת, מעג ער עס אפילו טון אין שבת. פארוואס דהוי שבות דשבות במקום פסידא? ס'איז שבות דשבות במקום פסידא. וואס איז שבות במקום פסידא? שבות איז אז ס'הייסט אזוי ווי ער דינגט א פועל אין שבת. מ'טאר נישט דינגען א פועל אין שבת, דאס איז א איסור דרבנן. אז מ'טאר נישט דינגען א ארבעטער אין שבת, דאס איז א איסור דרבנן. און נאכדעם צו דינגען א גוי א ארבעטער, איז אויך א איסור דרבנן. ס'איז א שבות דשבות במקום פסידא אז דער מענטש וועט פארלירן אסאך געלט, קען ער גיין דינגען כאילו די גוי זאל אים שיקן זיין זיין בריוו אפילו אין שבת. ושלא במקום הפסד, יש להחמיר אפילו בערב שבת, שלא ידע לאינו יהודי איגרת שיתן אותה על הפוסט בשבת, אפילו בקצץ, שאתה מייחד מלאכתו על השבת, אפילו די מידל יחד די מלאכה אויף שבת. אבער אויב טאקע איז קלאר ביי אים אז ער גייט אים נישט אן ווען ער שיקט עס, און רוב מענטשן איז טאקע אזוי, ער הייסט אים נישט צו טון אין שבת און ער גייט אים נישט אן, דעמאלטס איז נישט מיין פראבלעם אז דו גייסט עס און נעמסט עס אין שבת. נאך איין סעיף, ו', מי שיש לו שכיר אינו יהודי לשנה יותר, אסור לשלחו ערב שבת איגרת. דא רעדט מען אז ער האט א ארבעטער וואס ער טוט אסאך מלאכות, איז דעמאלטס טארסטו אים נישט שיקן אפילו ערב שבת ווייל ער הייסט זיין ארבעטער. מי, און אזוי ווי מ'האט שוין געהאט געלערנט אז אויב ער שיקט אים נאר פאר א געוויסע דזשאב אז זיין דזשאב איז נאר דאס צו טון, נאר צו ברענגען איגרת צו זיין מוטער, מי, אם לשכרו רק לשליחות איגרת, יש מתירים, כמו שבלעיל סימן רמ ד סעיף ה, זאגט רבי משנה אסור לשלחו דמשמע שכרו לשנה נקצב קציצה, ידין לכל כרם כביעור לעיל וסעיף א בלא קצץ, אלא בזה מקילים דאין אסור אלא בערב שבת, והטעם כמו שבאנו בביאור הלכה, אז ס'איז דא אנדערע שיטות אין דעם, ס'איז דא א שטיקל מחלוקת אין דעם ממילא איז א מתיר יום חמישי. כמו שהוסבר לעיל, איז געשטאנען דא אז אויב ער שיקט אים נאר צו שליחות איגרת איז יא מותר, היינו דעה ראשונה, שם דסבירא ליה דזה נחשב כקצץ, עיין שם הטעם, מ'נעמט טאקע אן אזוי ווי יענע שיטות וואס איז די שיטה דארט די שיטת הרמב ם. מכל מקום אסור לומר לו שילך בשבת, טאר נישט זאגן גיי אין שבת. וואס איז נוגע אביסל פאר פאר די לעצטע זאך וואס שאלה איז let's say somebody has a newspapers עס קומט אין שבת right? איז מענטשן let's say they have איך ווייס גוישע newspapers that they come every single every single thing אין אפילו אין שבת שאלה צו דו מעגסט אים לאזן ברענגען די newspaper אין שבת איז אסאך זאגן אז די אויב דו שיקסט אים אריין א צעטל אז דו דארפסט ער דארף בשום אין אופן נישט שיקן פאר דיך שבת איז מוחל פאר די שבת'דיגע newspaper דעמאלטס מעגסטו אים לאזן אז ער קומט עס אן איז עס ער וויל זיך מאכן גוט ער וויל אויסזען גוט און ער וויל דיך געבן מער then it's his job he's doing it for himself not for you אזוי איז דא אסאך וואס ברענגען וועם כ'האב פארגעסן ווער איך האב עס געזען בפירוש און הוא הדין if אין די same building איז דא א אנדערע גוי ס'קומט anyways פון די אנדערע גוי סך הכל נאך איין זאך הייסט אז ער קומט anyways טוט מלאכות ער טוט נישט פאר דיך דעמאלטס דארפסטו אים אפשר נישט מוחל זיין. telemarketing right איז telemarketing איז דא א שאלה צו ס'איז דומה צו סעיף ג' צו נישט, איז רוב מאל איז טאקע נישט דומה און ס'איז טאקע אסור, פארוואס? ווייל וואס איז דאס וואס איז א telemarketer? telemarketer פשט איז usually ווערט באצאלט. אסור אינגאנצן. right. יא. telemarketer איז אסור against the law also. אזוי יא גערעכט. אבער let's say דו ווילסט איינעם hire ן א telemarketing, איז אויב ער ווערט באצאלט אויף די דזשאב, אויף יעדע טעלעפאן call, דאן ביסטו גערעכט, אז most of them are paid נאר אויף די שעות, אפילו דו ווילסט ער זאל טון ארבעט, געווענליך איז ער צאלט געהעריג אויף די שעות הייסט עס, ממילא פארשטייט זיך וועט עס זיין אסור. $7 an hour. okay, א גרויסן שכוח, thank you so much.